Tardes. Boas tardes. Good evening. Guten Abend. Guten Tag. Wir sind Bronschensteintänzer. Nochmal eine berühmte Gruppe. This is the thing. Dankeschön, Dankeschön. Ja, das ist sehr erfreulich. Como levades por aí detrás? Agora imos tocar un tema dunha adaptación de un poema de Rosalía de Castro moi simpático. Si levantase cabeza e escoitase a versión, non sei que pensaría. Non sei que clase de persona era Rosalía de Castro, pois xa podía ter bo humor, porque si non... No. Por certo, alguén entende algo do que estou dicindo por aí atrás? Verdad que non, non? Enténdese algo? Pequeno. Hola. Hola. Que se escucha? Sí, hola, vale. Hola. Moito mellor, moito mellor. Ah, mejor, mejor. Sí, a ver, se cadra sí. Imos aló. Moitas gracias, estamos aquí amañando o sonido. A ver si se escucha. Que é unha guarimba. Por favor. Oh. No, que non se escucha. Dile, una birria. Non, sí, sí. Sí. Hey ho. A túa. Imos con outra logo. Imos con un tema titulado Amir Shikar, nombre propio del ciudadano yugoslavo. Un lobo. Sanará. Bien. De estos momentos encima de la zona norteafricana nos vamos un pouco máis para el sur. Xa sei, xa sei. Vamos facer a nosa pequena homenaxe á xente de hostelería. Grande, Keko. Con un tema de clara influencia afrobeat. Que pelota. Vou tomar, tamén o cociñeiro vai tomar, toma ti tamén. Augardente vou tomar, tamén o cociñeiro vai tomar, toma ti tamén. Aguardente vou tomar, tamén o camareiro vai tomar, toma ti tamén. Aguardente vou tomar, tamén o cociñeiro vai tomar, toma ti tamén. Epa. Aguardente vou tomar, tamén o cociñeiro vai tomar, toma ti tamén. Aguardente vou tomar, tamén o cociñeiro vai tomar, toma ti tamén. Tómalle duro, sanará, ráscalle un ollo, sanará, mételle un allo, sanará, dálle ti tamén, sanará, arráncalle a trella, sanará, estópalle un grano, sanará, métella polo saco, sanará, dalle ti tamén, sanará, apa. Aguardente vou tomar, tamén o cociñeiro vai tomar, toma ti tamén, toma ti toma ti Aguardente vou tomar, tamén o cociñeiro vai tomar, toma ti tamén. Epa, jalora. Bótalle un burro, sácalle un mollo, córtalle navalla, sácalle outra vez, estópalle un grano, maldito gusano, que che dé polo ano, ai a ti tamén. Hey. Aguardente vou tomar, tamén o cociñeiro vai tomar, toma ti tamén. Aguardente vou tomar, tamén o cociñeiro vai tomar, toma ti tamén. Toma ti tamén. Aguardente sanará, tamén o cociñeiro sanará, toma ti tamén. Epa, ui, aguardente sanará, tamén o cociñeiro sanará, toma ti tamén. Gracias mille, gracias mille. Bueno. Onde vai Manolo? Ben, agora imos con un tema rescatado dos albores do cristianismo. Un tema de un... Obrigado. Moito obrigado, que. Un tema de un estilo que hemos denominado miedo francés. No es rock and roll, no es blues, tampouco se trata de folk, nin de eso que bailan os rapaces ahora. Este é un tema de ese estilo famoso chamado miedo francés. Bruja de los pantanos, que hueles mal. Sudor de mosquito incordio en la expedición. Todos los gitanos venden aquí. Ejes engrasados del carromato. La anaconda. Los misioneros buscan algo especial, remedios contra el sudor espiritual, máscaras venecianas de mirada torva, en las peleas de perros en hora punta. La anaconda. Restos de un accidente de William Burroughs. Minas recientes. If you don't know my name, I can feel the same. La anaconda. Pierdo la memoria sin remisión. Solo recuerdo un niño en el callejón. Siento los anfibios cerca de mí. Ella me echa las gotas en los oídos. Mi anaconda. Grazie mille, grazie mille. Muito obrigado, meu Deus do céu, cousa bonita, público fantástico hoxe, esta tarde noite. Moita estrada. In Frankfurt. ¿Cómo estamos? ¿Mucha calor? Ben, este é un tema que lle teño moito cariño, pero é un pouco odioso, porque faise difícil de cantar. Tampouco se entende moito, así que os desafines forman parte da música. Estamos poñendo aquí vendas antes da herida para presentar un tema. Si antes era de miedo francés, agora vamos tocar un tema de jazz espiritual. Mentira. Bien. Y bien. Hombre, no, xa está pasando. Hai un pedal. Entschuldigung, Herr Meier. Ist noch ein Zimmer frei? Entschuldigung, Herr Meier. Ist noch ein Zimmer frei? Bitte ist das Zimmer. Wie lange bleiben Sie? Bitte ist das Zimmer. 120 Mal. Un gato con luvas non caza ratóns. Un gato con luvas non caza ratóns. Vou no ter que capar, que capar, que capar, vóiome pasar. Vino novo líder na televisión. Vino novo líder na televisión. Vou no ter que capar, que capar, que capar, vóiome besar. Hoxe o carpinteiro non veu traballar. Hoxe o carpinteiro non veu traballar. Vou no ter que capar, que capar, que capar, vóiome besar. Paxariño cantou dentro de unha gaiola. Cantaría mellor si fose do lado de fora. Sehr erfreulich. Está aprendiendo a hablar alemán. Pode pasar. Hola. Ahora hay que preguntarle al cura, que son los que lo saben todo. Pregunta al cura, él lo sabe todo. Pregunta al cura, él lo sabe todo. Dame de chumar, dame de chumar, dame de chumar. Dame de chumar, dame de chumar, dame de chumar. Dame de chumar, dame de chumar, dame de chumar. Dame de chumar, dame de chumar, dame de chumar. Pregunta al cura, él lo sabe todo. Pregunta al cura, él lo sabe todo. Pregunta al cura. Y dale un beso en alemán. Obrigado. Muito obrigado. Grazie mille. Dale de comer al animal. Dale a Que quieres, Paco? Un taconazo. El público está haciendo la puta casa. ¿Qué ahí? Ya la vi. Que recordamos que tenemos ricos pinchos tuaregs repartidos por el bar. Si os apetece picar algo, pues aquí están. Ahí el tapenave, el cacenave, el riconave, el cachirubi y el... Ahí está, para Manolo, trae uno de esos por aquí, anda. Esto es paté de aceitunas negras, señora. Toma. Me lo quitan de las manos, oiga. Me lo quitan de las manos, oiga. Por el mismo precio de la entrada. Cheira, como cheira neste país. Ay, Dios. Como acabó la convención del PSOE? ¿Alguien lo sabe? Como era de esperar. Sí. Bueno, pues así cheira. Y como cheira tanto, hicimos una canción al olor de este país, al arrecendo de este país. Hola, Xoan. Hola, Xoan. Moi ben. Outro tema reivindicativo. Maestro Chayo.